Ya halo semua, selamat datang kembali di channel Kispe Production. Udah lama ini kita gak upload lagi, sekitar 1 bulanan karena emang gak ada konten plus sibuk untuk sekolah ya, banyak tugas juga. Nah di sini kita sudah beli sebuah keycap untuk keyboard. Keycap itu kayak skinnya keyboard itu ya, kayak gininya ini, kayak gininya keyboard ini. Skinnya namanya apa itu ya? Ya pokoknya ini dia keycap. Di sini saya beli keycap custom dari luar negeri. Ini saya beli di AliExpress, itu harganya 160 ribuan, belum termasuk bea. Jadi oke, langsung aja kita unboxing barangnya. Ini juga ini dikasih gini ya, mungkin untuk pengaman juga ya. Ini kalau di kita namanya itu pakai bubble wrap kadang ya namanya. Ini bukan bubble wrap sih, ini bubble wrap itu yang bisa dipetek-petekin gitu kan, bulat-bulat. Ini enggak, ini kayak apa ya, busa-busa gitu lah. Dan ini dia keycapnya, ini kayak gini ya. Dan oke, langsung aja kita buka. Kayak bungkus tablet obat ini ya. Dan oke, ini dia, banyak banget, ini ada 100 lebih ya kalau nggak salah. Dan kita harus copotin keyboard kita, skin keyboard kita, keycaps kita yang dulu kita harus cabutin, terus pasangin yang ini. Saya masih pakai keyboard Vortex VX7, dan jika kalian mau lihat detail-detail sedikit dari Vortex VX7, silahkan kalian cek link di deskripsi. Saya pernah bikin unboxing Vortex VX7 dan sekarang stoknya langka banget, anjir beneran langka itu. Coba kalian cari di Tokopedia, Shopee, itu pasti stoknya itu kalau nggak habis ya paling sisa sedikit ya. Kebanyakan yang jual bekas sekarang. Dan oke, langsung aja. Mungkin kita di sini akan membuat time lapse gitu, time lapse lepas pasang keycapsnya. Dan oke, langsung aja kita mulai bongkar pasang. Dan ini dia hasilnya. Ini mungkin ini juga posisinya ada yang salah sedikit. Dan ya nanti saya akan benerin lagi, buat lihat lagi di itunya, di apa ya, di tokonya yang bener itu kayak gimana. Tapi gini aja udah bagus. Dan ini ada kayak efek hitam ke bawah gitu, hitam strip ke bawah, itu mungkin efek dari kameranya doang. Aslinya mah enggak ada yang hitam-hitam gitu. Dan ini hasilnya bagus banget keyboardnya. Ya, harganya 160 ribu, saya ulangin. Ini keren banget. Kita coba ubah ke itu ya, yang lain. Ini bagus banget ya. Jadi lebih kece intinya buat beli keycap ini. Jadi lebih mantep lah keyboard kita itu kelihatannya. Dan ini emang mantep. Dan oke, untuk video kali ini mungkin cuma pamer-pamer keyboard dan pamer keycaps yang baru ini. Dan jika kalian mau beli, saya taruh link pembeliannya di deskripsi ya. Mungkin saya akan taruh yang di AliExpress aja, atau kalian tinggal cari sendiri lagi di Shopee atau Tokopedia atau di Bukalapak atau dimanapun itulah online shop. Kalian ketik aja keycaps ya. Ini keycaps untuk mekanikal. Dan untuk kalian yang mau keyboard membran, tentu saja keycap ini nggak bisa belakangnya, lihat. Membran itu bukan gini, membran itu kayak apa ya? Ya beda pokoknya. Kalau mecha saya itu kayak gini.
ya, maka saya itu kayak gini, jadi ada lubang plus gitu gambarnya. Dan oke, cukup sekian untuk video kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe gratis. Bye, sampai jumpa di video berikutnya.